3 luai kapui tang khou Lauzip Pary hei part 4 Sutan Banglung kai pary khou part 4 nu kai dar khou. Khang ku pei swlay khang tat kapui tang khou, kumna khang ku pei rui sw kamei kalam kaguayna, chari pou rui kachai guay khou pary rana tithay ngam the. Khang ku pei zam nai akhat nai ni. Hei nai khou nina patlou samei patmei katik kahym naimei de. Nap patlou pat, zau patlou pat, khagai patlou pat, zanggai patlou pat twmei kagun kaga naimei nai the. Hei nai khou nina chari pou rui kakamna laa da thi tei. Tau mu kakai chana nunc ku lungchamna karam luangc tang khang pak rui khou twna kakai chana nunc hei khang ku pei kai tei galouna pak thau the. Khuinak thu ruina takum cho tiki khang ku pei rui kha zan phungc gang puki pou gaanv chaneimei sw kakai khou bam ti mak thu gayzuan thau da the. Kakai chana nunc kuni karam luangc tang khang pak kei khou hei khang ku pei rui luang but kanei tidianglou ra. Kamei thu kummei heimei ti ting thu pak kei di luang but kanei chang khou ti tidianglou ra. Hou tei chari pou khou ni chau nai kakhuplou, bui luang rui luang but ta kahilou, kumlou puki luang but khou titam datna pak thau da the. Kumna pak guang puki chang khak tang pwkhou the. Khang ku pou rui mei buang le chuang chuang twna salou tina mei buang khou ni tichuang thaulou dat bam khwan the. Hei khui khou ni kahu khou sw kakumna chari pou rui kataanv tei talouna kakai chana nunc karam luangc tang khang pak thau dat the. Kumna pak kei pwkhou tau mu duithuak pak tang the. Kum tiki khang ku pei ruina duithuak le dai dai, duithuak le dai dai twna salou dat tina dui hei kading khatna khou dai kei dat bam khwan e. Hei khui khou ni kahu nungc sw kakum chari pou rui chau nai lapatna kakhuplou, bui luang lapatna kahilou, hei kum swlou tina dai bammei dui tei tithipna pak thau dat bam khwan e. Hei kumna kakai chana nunc pak kana pabung khou thu karam luangc but pak tang ka the. Hou thu khang ku pei khou ni gayzuan thakna kamei phutni langna tau tuang but ta kanei rui chau khum kum tiki mei rui phing phing pat tuang de. Kamei rui kauna, nangniw san rui ram gay hei kumna tulou timei tu tuang e, acha, twna salouna ngalan da kan e. Hei da khou part padeih swmei kumna ngal da kan the, climax ni the tau. Part 5 last swmei thu Happy ending de gang de gang the, part 5 tei khwan cham dat khou meic gaymei. Nguina lulou bammei nunc thuanc ku hak the.